Shameful police unfairness triggers outrage in Sidai Police Station after six rounds of gunfire erupted over a jhum land dispute. Police completely ignored the actual shooter and accused. Instead, they acted on a counter case to arrest four members of the victim's family, including two women, holding them late into the night on Tuesday. A violent dispute over the illegal occupation of land in Hezamara Balwachara escalated into a terrifying incident where six rounds of gunfire were discharged. Despite prior warnings and a formal complaint lodged by the victim, Sampraya Debbarma's family, local police failed to act. This systematic inaction allowed the dispute to spiral into violence. In a controversial move following a counter case, the police detained the original complainants of the victim's family, four members, including two women, late at night on Tuesday. In a controversial move following a counter case, the police detained the original complainants of the victim's family, four members, including two women, late into the night on Tuesday, while the actual shooter and firearms remained completely untraced. Only one person from the aggressor side was taken into custody. আমরা আইছি কালকে FIR করছি যে, যে ব্যক্তিকে ধরছে না, যারা অভিযোগ করছে তারারে থানাতে তুলে লই আনছে। ও, যে অভিযোগ করছে? যারা অভিযোগ করছে তারারে লই আনছে। এমনি কতজন এরা আটকাইছে? চারজন লই আনছে। চারজন। চারজন। নাম কি? নাম আছে বর্জ দেববর্মা, সঞ্জিত দেববর্মা, তানের ওয়াইফে লই আনছে, তার দুজন কুম্বার দেববর্মা, যমুনা দেববর্মা। টোটাল চারজন? টোটাল চারজন। যে আপনারা থানাতে মামলা করা হলো অস্ত্র নিয়ে যেটা? অস্ত্র নিয়ে মামলা আমরা করছিলাম। তারপরে এমনি অ্যারেস্ট হয়েছে নি কেউ বা কারা? এর তাইনে যে যারা অস্ত্র যে হাতে লয়ে যে গুট আছে, তাইনে হলে ধরতে পারছে না। এমনি রাখে দেয়, তারা, যারা যে ব্যক্তি অভিযোগ করছে, তারা হলে লয়ে আনছে। এমন করে তো আইনের বাইরে, কিতা কইতাম, হয়ে যায়, বাইরে, অন্য। আপনারা এখনো পর্যন্ত কিন্তু 11টা, রাত্রে 11টা বাজে। কিন্তু এখনো পর্যন্ত কোনো সাড়া হয়নি। সাড়া হয়নি। আপনারা কি পদক্ষেপ নেবেন? সাড়া না হইলে আগামী দিনে রাস্তা অবরোধ করুম আমরা। তারা না ছাড়ে। রাস্তা অবরোধ করবেন না? রাস্তা অবরোধ করুম। আগামী দিনে আমরা রাস্তা অবরোধ করুম। Miya ni gothona twi, bo tini mamala khailaimani, mane ere wngo khaidi hinwi ta, oro thana o FIR khailaimani, a borok rokno khai FIR khainai, khaijaknai borok rokno khai romwi twiya, je khainai rokno khai romwi twi haikha. Hingke a je khaijaknai borok hingke silai twini hingke bole guriwi bara guri tongkho tabuk bo romjakya. Borok khai sao romano hinwi, manjakya hinwi. Hingke a je FIR khaijaknai borok joto o nogor achugwi tonglaio. Tak sarigo hingke kha kana kisa mwsa amo hai nugo ta chwng. Hingke tei tabuk chwng jodi no borok tini khwna jora tei wngkha yakarya hingke chwng lama o achuk lainai kha. Emne tabuk je silai kogo hinwi mung kasai tongnai a borok ki tabuk jora parao da tong tongkho? Romjakya kho parao. Parao da bo? Parao no. Huijagwi tongo ta. Bahai bwskang salrogo khe jodi se romjakya hwnkhe khe bomo hai yapri romnai norok bwkhak. Jodi se no romjakya hwnkhe to chwng police rokni upore wngkha ma khailainai. Lama o achugwi borok tamni bagwi je chini borok wngkha no khai bile rom tei je hamya borok no khai phiyogwi toni. Aboni bagwi chwng police rokno lama o achugwi kok ma salainai kha. Outraged by the police apparent unfairness, local residents staged a midnight sit at the police station. They have threatened a total blockade of the Agartala-Khowai National Highway if the innocent victims are not released and the primary gunmen are not arrested immediately. Reporter Boyer from Sidai, Chini Khorang.